Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Tairensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Koume de asé, bout kisimor fikir goredde manúic asé, ki hók loiyóre fikir goredde manúic asé, gulamir fikir goredde manúic asé, koumore de asé dúka diyóre, koumore dec sára, koum sára goríbolla saádde asé. Allah taala hókolla zetará niki ham gorér, hítararé Allah taala kamiyab gorouk. Ar zine niki dúka di koum besibolla, koumore dúka di dec sára goríbolla zine ham gorér, Allah taala tarare hálak gorouk. Toi koumor hálot bodoli giyé goi. Koum ibá de asé, endilla tákile Israelottún aró háraf ói zaibói, Israelor koumottún aró háraf ói zaibói. Te hétolla hoóidde báiyain, onorá koumore koum banaibólla kucíc goró. Koumore koum banaibólla kucíc goró. Ar zedún niki bidiyo kilip ókkol tulór, onorár bidiyo kilip, honó bidiyo kilip zorurot nái. YouTube cenel ziín niki koumolla hédmot goredde asé, hín baade, dúka daga dedde manúic, koumore de asé konfius goredde manúic ziín niki asé, hé bidiyo kilipor zorurot nái, hín no fúinno onorá. Zetará koumolla ham gorér, hín fúniba de. Kintu bout dhila tijar ókkol neli giyé goi. Te hétolla báiyain, ehón ekkán bidiyo kilip dekílam de, Ruáingaré bóle naingan dader Bormar hókumote. Hóde iín maror duara. Iín ki gorí dedde? Iín de asé guccá tuli dedde Bormar hókumotoré. Uite hoódde sóiyi, kintu ze tuli der híte hoódde maror duara óiye de. Tottú maror duara óuk goi, zikká óuk goi, tottú hín kiyólla hoó forer? Hoónor mani, tuáñra koum jahil ói giyó goi. Hítara hodún obuz koum, din no zane de koum. Hítara hondilla óibo hon lager? Kiyólla edún bazi goródde báiyain? Buzó yá bec kuwalodde né? Hé? Añáráre naingan daduk, Tairensa duk, hín bisare zikká gorá foré híkka goríbo. Arkanor zomin hóde híyan, híyanor mazé Mok hóde hín Tairensa, Ruáinga hóde íba Tairensa naingan da óile en ói no fare honódin. En honódin mana no zaibo. Arkanor mazé zedún koum asé, háñt zat asé, háñt zat beggúnor dhilla ówa foribó. Zodi fitina no óibolla saádde óile, cánti saádde óile, Arkanor zominor mazé zedún Ruáinga asé, hín beggún zendilla, héndilla Ruáingaré yó héndilla ki diya foribó, kard diya foribó. Ín fitina añáráre gorí diyé, fitina ín añáráttu súraibólla kucíc gorá foredde. Ruáinga hóde íba Tairensa, Ruáingar gán Mogoré diyé, Mogor gán Ruáingaré diyé. Hétolla fitina óiye de. Hétolla Arkanor zominor mazé naingan da ódde óile beggún naingan da ówa foribó. Ruáinga Muslim, Islam basa, híyan to lekíbo. Tóile naingan da kard ocubida nái. Mogor, Rekaingore, Mogore, Rekaing, Buddhist buli hoiyóre héndilla gorí diya foribó. Héle Rekaing Tairensa hoi no faribó. Zodi Rekaing Tairensa hoódde óile Ruáingaré yó Ruáinga Tairensa hoó foribó. Naingan za, naingan za ki? Ki naingan za? Decitta héen hoódde. Añára hé dicitta asili bacinda. Asili bacinda óile ki ówa fore? Tairensa ówa fore. Hétolla báiyain, Ruáingga hoó de íba Tairensa, Nainganza no. Nainganza de agolóti dito hoó tará. Aung San Suu Kyi goli óre fottí fara fara dhul mari dil no né. Tuáñra Mema Muslim, Boma Muslim, Rekai Muslim, ó, tuáñra de asé Nainganza card lo. Bangali boni óre loito hoiyé de. Añára Bangali boni óre, aziya Bangali hoi hoi 75 bosór fiçi fiçi óre, añára Bangali bontam. Yián honodin no fare. Bangali lofzo íba añárar koumor uore aái no fare, yián insa lofzo yián. Te hétolla Arkanor ziín niki Ruáingga asé, Ruáingga híin Tairensa ówa foribó. Híin manúic honó Bormar hókumote sek gorí no faribó, Ruáinggattú sek gorá foribó. Kiyá bilaire fua nomás sóo diya fore. Bormaye sek gorí óre sáf gorí no faribó. Ruáinggattú sek gorá foribó. Honnúa Bangali, honnúa Arkani, iín de asé sek Ruáinggattú gorá foribó. Bormar hókumote bana hókumot gorí faribó de Arkanot. Añára Ruáingga Tairensa. Añárar dec añárattú sola foribó. Añárar koumore añárattú basá foribó. Añárar koumore añárattú sáf gorá foribó. Azi añára din sára, dec sára kiyólla óiyi? Nizor koum háraf óiye de hétolla. Nizor koum zodi háraf no óito, aziya dec sára, koumiyot sára ówa no foitto. Bormaye kaga folisi diye mottor. Hé? Ruáinggar elómdar ziín niki asé, ziín dukabas ókkol asé, beggúne Nainganza, Mema Muslim, Boma Muslim boni giyé goi. Te Ruáingga Muslim boni tiya no farer. Tará Ruáingga Muslim buli hoiyóre de asé honó ofis cúda di no farer Rengunor mazé. Taráre diyé de hondilla, tuáñra Boma Muslim, Mema Muslim ó, tuáñra e decór card lo. Te tuáñra beggún gorí faribá. Hotá zetó híyan hoiyé mottor, tará beggún cúnassa lagai di félaiyé. Matá beggúnor haçi félaiyé Ruáinggar. Ziín elómdar ókkol asé, munafek ókkol asé, beggún haçi di félaiyé. Híyar fore de asé, areggúa firka nille, fara fara fúkaça ókkol asé de, tuáñra fúkaçagiri yián gorí no faribá, tuáñrattú Mema Muslim, Boma Muslim ówa foribó, Nainganza card loi faribá. Ar noóile tuáñra fúkaça hamot eri di zogói. Héen zetó hoiyé, farar mazé ziín niki de asé fúkaçar egana gucthí accíl, híinoré bala zuri tará de asé, Boma Muslim, Mema Muslim banaiyé, Nainganza card loi. Bangali boni óre, NVC loi óre, añára híba no. Añára asóli Ruáingga, Ruáingga ziín niki asé, híine NVC no lo. Hé? Boma Muslim, Mema Muslim no bone. Aziya Ruáinggare Nainganza card dibolla zodi hoó de óile, añára híyan no maniyum. Fura koum, zi fura Arkanor mazé zedún asé, beggún Nainganza ówa foribó. Tóile Ruáingga hoó de íba Nainganza ói no fare, Ruáingga hoó de íba Tairensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arekkán hotá hoiyé de, Dursal Alomor hotá báiyain, e ziyán niki Indun Sarang cók goríbolla, Indun Sarang hoó de yíanor mazé kessú Bangali likké, kessú de asé Muslim likké, kessú loi Bangali fúda no loké, hé? Héndilla hodún tará monzakká hodún de asé góssarang banai diyé. Tuáñra góssarang híin loi óre zodi fura koumolla ham goródde óile, fura koumolla awaz dódde óile, ziín hotá hoór video clip banai óre, tuáñra gom gorí de asé, tuáñra koumolla ham goródde no. Koumoré dúha dódde. Koumor opposite goródde tuáñra. Allar waste híin hótom gorí félogói. Añáráttu Indun Sarang aiccá Bormar hókumotóttu manúic hodún asé, Ruáingga koum hodún asé, Sarang asé né? Kiyá neelai dedde, haçi dedde, ín Sarang asé né? Tuáñra Indun Sarang buli hoiyóre abar Influencer cók goró, baade héçe zendilla asé, héçe nainga za kath dibo. Hín de age hoiyé de hotá, ya kalla hín tulor. Añára nainga za no, añára Rohingya hoódde Thailand za. Nainga za no. Nainga za buli hoi hoi abar de asé koumore duha dibolla. Awaz kiyólla tuñí video clip banaiyóre giya goródde. Ín golot ham félai diyo goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.